Dzisiaj będę próbował zrobić biokominek własnej roboty. Kamienie z pola zebrane. Jest trochę mokre, ale to nieważne. Wyschną. A blaszka do tortów. Będziemy kłaść tą miseczkę. Nalejemy. Pierwszy test będzie z żelem palnym, potem będzie z bioetanolem. I na to, żeby stół nie pękł, bo jest to szklany stół, taka deska z kamienia z drewnianymi nóżkami. No mam nadzieję, że to się nic nie stanie. Jakby coś, to będziemy gasić. I zabieramy się do pracy. Zobaczymy, czy coś to da, czy ogrzeje pokój 35 m2. Nalejemy tego żelu trochę więcej, żeby dno zakryło. Zobaczymy. No nie wiem, ile tego się leje. Mamy tyle, żeby się dno zakryło na nasz eksperyment. Czy to trzeba będzie długo rozpalać, czy nie? Nie mam pojęcia. Tyle poszło z flaszki. Prawie nic. Kot, nie bój się, nie będziesz spalony. Tak. Ja, bo jeszcze tego miodu damy. Dobra. Jak nie, to najwyżej to się wywali. Z czymś innym podpali. I weźmiemy bioetanol. Teraz wokoło rozłożymy kamienie. Położymy na tej deseczce. No i będziemy spróbować zapalić. Tak, kompozycja już ułożona. Teraz będziemy podpalać. Ciekawe, że to nie buchnie zaraz. No, kurwa. No, będziemy patrzeć, podpala, zobaczymy, czy nie walnie. Płonie. Tylko ciekawe, ile to będzie ten żel płonął. Czy to będzie taka temperatura, żeby nie... To normalnie tortownica jest do piekarnika. Kurczę, coś się dzieje w tej misce, jakieś takie dziwne. Dziwna reakcja. Może i tak ma być, nie wiem. Żeby nie było tak, zaraz mi się moja ta spali. Widzicie na środku? Mam nadzieję, że miska mi się nie spali. Nie, coś tam się zbiera, jakiś tam taki osad czy coś z tego żelu. Nie mam pojęcia. Na razie fajnie ciepło jest. Luks bym powiedział, ale kurde, coś tam się dzieje. Czy będzie może jakiś ręcznik albo coś dać, żeby to czasem nie buchnęło tam, gdzie nie powinno. Jakaś reakcja tam się dzieje z tego żelu w środku. Może tam była folia, może tam była folia kuźwa na tym garnku. A ja ją nie ściągnąłem na? Nie wiem, ale powiem wam tak, nie śmierdzi. Na razie jest wszystko fajnie. Ciepełko jest, naprawdę, jak się rękę trzyma tak z pół metra, to też tak ekstra ciepło. No ale dobra, ale co tam się wypala? Coś tam świszczy. Nie wiem, będziemy patrzeć, obserwować. Myślę, że na pewno to podniesie temperaturę w domu, w chacie. Ale kurde, czy to... Jeszcze powinna być tutaj wata taka nie szklana, tylko do kominków. Być może ona by tutaj coś zaradziła, ale nie wiem, na razie próbujemy tak, na samym żelu. Ile to będzie się paliło? No zobaczymy, no niedużo to dałem. Zobaczymy co i jak. Dam znać później. Już widzę, że nie starczy ten żel na długo. On tutaj się jakoś już zbrylił trochę, on się wypala. Myślę, że pali się 5 minut. No ciepło jest, ale nie wystarczy na długo. Chyba będzie jednak potrzebna ta wata, żeby ona była nasiąknięta, żeby to się dłużej paliło. Bo jak mówię, wlane było około 50 ml, może więcej. 50-100 ml, 50-100 ml, gdzieś tak około. No i co? Czas palenia, myślę 5 minut i jeszcze trochę pali się, góra 10 minut i to wszystko będzie. Ogień pomału już dogasa. Myślę, że czas palenia można powiedzieć był 10 minut. A jeszcze resztki, to co się właśnie na początku tak wydawało, że to tam miska, czy ten garnek maleńki,
się z niego coś tam topi, to było po prostu ten żel się tak jakby krystalizował. Jakieś kawałki z tych kawałków jeszcze się tli, coś tam pali, no ale nie jest to na długą metę. Myślę, że tak jak mówiłem, wełna była nasączona, to może by to dłużej trzymało. Zaraz będzie eksperyment z bioetanolem. Zobaczymy, jak dłużej będzie on trzymał. I jest już nalany bioetanol w tej samej proporcji, około 50-100 ml. Podpalamy i zobaczymy, jak długo on będzie się palił. Czy nie wybuchnie od razu? Od razu trzeba uciekać. I będziemy patrzeć, ile on będzie się palił. Czas palenia się bioetanolu będzie krótszy niż tego żelu. Więc co można tylko powiedzieć? Jeszcze raz, wata. Właśnie chyba widzimy już ostatnie resztki siły dopalania się biogazu. Tam jeszcze wcześniej był ten żel, tylko takie skwierczy. Też dopala taka resztka. Ale jak mówię, nie opłaca się bez waty, bo to bardzo szybko się pali, szybko się zużyje. A co za tym idzie, wydamy więcej pieniędzy. Czy temperatura się podniosła? Trudno powiedzieć, za mały okres grzania. A następnym razem spróbujemy z watą.